Tiga ngotebi gavana ominto, aye negesire, kekogecha omogumo, abana bane okobwatia imbosa, amaritati aya onsi ibi naye gwakorire. Sabana eye abanto mbanyechagete ekagwa, egakora ki? Nkaegwa echaki ya two million narenge kobarageria, two million, noyominto Sammy Nyamweya, noere egari yane ime. Ng'a nkong'akana are ey'oborimo, ey'oborimo. Intwe bono iga epatroni yaito ya Sabana, ngabana simba ara arati, abagocha sauri yao. Ekero kwarenge isiko, nabo twagenda kebagenda igaa, togakora egasi y'ogokumia. Inche narenge akagitingi gabana gake iga, bono nkwanda abwo bagocha asore, eh, bono gachire gocha egasi gamwandoba. Bono ritomba chori ritarenge oo nesabari yarenge. Ritomba ori ritarenge oo, espeaker yarenge oo, oyominto ejubili gavana tarenge oo, omonyene omochie tarenge oo, bono gose ninche moyene natigarete igaa. Goika ngokonye ase nkonyara, na monto taiyo orachiese naye. Onye nogoeta nyancha tokogenda nere. Omwana oria mokani iga, naende namokanie ere etibi, aganye 2032, aganye 2032, na 2032 ayio achie koboria oboemisia bwa moticho, achie koboria oboemisia bwa.